En esta ocasión se les va a mostrar cómo reparar una transmisión de lavadora Whirlpool flecha larga. El detalle de esta transmisión es de que ha empezado a transminar agua por el sello, provocando que los rodamientos o valeros se humedecieran y empezara a hacer una especie de ruido. Este modelo trae dos valeros, uno en la parte superior y otro en la parte de abajo. La manera de identificar ya cuando una transmisión está dañada es porque al momento de que gira hará un fuerte ruido al momento de exprimir, ya que los valeros se resecan por la humedad y el ruido es como el que les muestro aquí. Este ruido para nada es normal. Vamos a comenzar a reparar esta transmisión y la manera de empezar es retirar la placa metálica, pero normalmente viene unida con remaches de fábrica. La manera o el método que yo realizaré es agujerar con un taladro para poder separar la base metálica de la transmisión. Vamos a agujerar los remaches que vienen siendo 4 en los laterales, 2 en la parte de atrás y 2 más aquí en la parte de enfrente. Yo utilizaré el taladro con esta broca de 3/8 al parecer. Ya una vez que tenemos los agujeros en la transmisión, el siguiente paso para desarmar la transmisión será limpiar el poste para poder retirar el sello y los valeros. Aquí yo utilizaré el mismo taladro con una carda para poder eliminar todo el exceso de sarro que se ha pegado. Ya una vez que limpiamos todo el exceso de sarro, vamos a poder retirar el sello hacia la parte de arriba utilizando un desarmador plano, haciendo palanca hacia la parte de arriba, ya que este entra a presión. Este sello lo vamos a cambiar, ya que no sería buena idea volverlo a utilizar, ya que es el principal que se daña y empieza a transminar el agua hacia los rodamientos. Como siguiente paso será pasar a la parte de abajo y vamos a retirar una especie de broche o candado circular que va en la parte posterior de la transmisión. Este lo vamos a retirar con unas pinzas o con un desarmador plano, igual manera haciendo palanca hacia el lado contrario. Y una vez que lo retiraron, solamente vamos a extraerlo hacia la parte de arriba y ya una vez que lo tenemos retirado el seguro del poste y que tenemos hechos los hoyos, vamos a pasar a retirar las placas metálicas de la transmisión. La manera que yo utilizaré para retirarla es con un martillo metálico, pero ustedes lo pueden hacer con 2 tubos o con uno, siempre y cuando sea metálico para poder hacer suficiente presión.
metiéndolo aquí en la parte del medio para poder hacer palanca, pero siempre teniendo cuidado con la caja de la transmisión, ya que suele ser de plástico y se pudiera dañar al momento de meter el tubo por ahí en medio. Aquí les muestro cómo es la manera de hacer palanca entre ambas placas y poco a poquito irá extrayéndose, como lo pueden notar aquí en este video. Y así es como sale la primer tapa metálica de esta transmisión. Y aquí a simple vista podemos ver cómo alrededor de este valero se ve la humedad de el agua que ha estado pasando por la parte del medio. Vamos a quitar este aro que es utilizado por el actuador para detectar el sensor de velocidad de la tina. El siguiente paso será extraer el valero superior, que la mayor parte de las veces es el que está más pegado, ya que es el que recibe la mayor parte de humedad. La manera de poder extraerlo es poder tener despejado todo el poste, ya que este se extrae hacia arriba, y para poder facilitar esto debemos raspar todo el exceso de sarro y parte del óxido que pueda dificultar sacar el valero y el casquillo que estamos observando aquí. Ya una vez que lo tenemos lijado, vamos a poder hacer el procedimiento para poder extraer ese valero. El método que yo utilizaré y que te recomiendo hacer es sujetar la transmisión en el aire para poderle golpear la placa metálica. Utilizarás tal vez la ayuda de alguien, pero la manera de poder extraer la transmisión sin dañarla es golpeando con el martillo en los 4 extremos de esta placa para poder extraerlo sin dañar la transmisión de plástico. La van a sujetar, si tú puedes tú solo, y si no, con ayuda de alguien más. Golpeamos en cada uno de los extremos, pasando de lado a lado, y así es como sale la placa metálica de esta transmisión. Así evitamos dañarla cargándola en el aire, ya que si la apoyamos en el piso y la golpeamos, podemos dañar la caja, que es de plástico. Ya una vez que retiramos la placa metálica, el siguiente paso será retirar el valero con el casquillo. Aquí la manera que utilizaré para retirar el valero será extraerlo hacia la parte de arriba. Para esto deberán tener despejado el poste y haberlo lijado para no batallar al momento de extraerlo. Con el mismo procedimiento de cargarla y que no toque el piso para evitar dañarla. Podemos utilizar un poco de afloja todo o grasa para lubricar el poste mientras golpeamos y salga más fácilmente. Ya una vez que tenemos retirado el valero y el casquillo, debemos lijar muy bien el poste, y el siguiente paso será hacer la colocación de los nuevos valeros en la parte metálica de esta transmisión. Aquí debemos limpiar muy bien todo el eje donde entra el valero, tanto en la parte superior y en la tapadera de abajo. La manera de extraer el valero que ya no sirve
es utilizar una parte, como yo estoy usando este tabique, donde tiene un espacio para poder golpear y poder extraer el valero hacia la parte de abajo. Ya una vez que extraímos el valero, vamos a pasar a la colocación del nuevo, pero antes debemos lijar y limpiar el excedente de óxido y de la mancha de humedad para facilitar la colocación de este valero o rodamiento. Vamos a lubricar nuevamente con afloja todo o con grasa, también puede ser, y vamos a pasar a hacer la colocación del valero nuevo, colocando nuevamente la tapadera metálica arriba del tabique o en cualquier lado donde se te facilite. Y aquí nosotros ya tenemos los valeros nuevos y certificados por la marca Whirlpool. La manera de colocarlos de la mejor manera es posicionarlo en el eje y lo vamos a posicionar de la forma más derecha que podamos, y ya una vez que está alineado vamos a utilizar el valero antiguo y lo vamos a alinear para poder empujarlo, haciendo o dando unos golpes para que baje por completo el valero. Para eso debimos haber lijado y lubricado el eje para solamente darle 2 pequeños golpes para posicionar bien el valero. Vamos a pasar a hacer el mismo procedimiento con esta tapadera superior, haciendo la limpieza, lijando y quitando el exceso de sarro y humedad. Ya una vez que tenemos colocados los 2 valeros, vamos a pasar a hacer el siguiente paso. Como pueden ver, yo aquí ya la pinté, esto solamente para presentación. Vamos a colocar la transmisión, primero insertando la parte del poste largo, teniendo en cuenta que debemos lijarlo para que entre de una manera muy fácil y evitar dañar el valero, ya que al momento de colocarlo aquí sí no se debe golpear para nada, ya que podemos dañar los valeros. Vamos a lubricar y solamente vamos a alzar, y así de fácil debe de entrar la transmisión en el valero. Vamos a voltearla para posicionar nuevamente el aro encargado del sensor de velocidad de la tina. Ya una vez que pusimos el aro del sensor de velocidad, vamos a pasar a colocar la tapadera haciendo una breve presión para posicionarla adentro del valero. Vamos a voltearla sobre el tabique para poder hacer presión y terminar de sellar por completo en su posición la tapadera metálica. Vamos a hacer presión como aquí de esta manera lo muestro, y ya una vez que está posicionada vamos a colocar tornillo con tuerca utilizando los hoyos que hicimos con el taladro. Ya una vez que la tenemos sellada y asegurada las tapas metálicas, vamos a pasar a colocar el sello nuevo, que este sello viene con el casquillo metálico, y la manera de colocarlo
es introducirlo primeramente colocando el sello, lubricando con un poco de grasa o aceite, y vamos a posicionar primero el sello haciendo presión, y la siguiente manera para bajar el casquillo metálico es haber lubricado y con un desarmador y un martillo golpear poco a poco hasta que quede posicionado de esta manera. Aquí ya tenemos colocado el casquillo adentro del sello. Así es como debe de quedar. El siguiente paso y último será colocar nuevamente el seguro que estaba aquí en el poste para poder asegurarlo y que no se mueva. Ya una vez que la tenemos armada, podemos hacer la misma prueba que les mostré al principio, y al momento de girar ya no deberá hacer ninguna especie de ruido. Ya por terminar, solamente la vamos a pintar para dar un poco más de presentación en nuestro trabajo. Y así es como se le cambian los valeros y el sello a una transmisión de lavadora Whirlpool digital.